irisa kwa abandi nekikasinza okuba ekirungi ayi kindi ba mama bacha mukola omala kusoma nga musigala nabyo oba ni imani yo wenkeyo ngokola ki olengera banaiba nga bali kwononeka okuba tigononekereyo anti genda kusoma ibanga lyomala ng'otuusiza ekigambo gye bali oba oli kusiga era bw'osiga oli kumula ku yawmal qiyama so n'ensonga lwaki seeka namukubira essimu yakuba seeka ndiwo ndakubaawo era yabairewo era alikola ki nisaawe naaliwo kadhalika n'abandi batuseeka yakoze eki yeena bamukobye ayina ebyokola yeena aye yakoze eki takomyawo yabanga asomesa era mwena mbasiima abakazi bangi bali eyo muleseeyo ate nga bakitegeera nga n'abandi balina imaani gye mwiringa imaani aye nga yakungulu bakoze eki basigaireyo imemu ayide okola ki era Allah watasaasiire engeri boogala yogera ino bali mugeyengula buti eyo bazunga ayo okuzunga kwe muzunga Mungu akola ki Mungu nasinga okudulira mujja kubanga mufuna eisano ku yawmal qiyama lwaki mwide kutegera Allah tabaraka wa taala nsaba Allah abenga ayinikiza mumyoyo gyammwe mujja okubanga musoma awo ye musomyeku ye mujja okusoma mubite munkola ekikasiza okuba ekirungi ayi buli wosoma n'olekaawo zira faida jjo akola ki jja kubonekanga ofunamu mulamwa wetebwa sifatu almar'atu salihah fil islam sifatu almar'atu salihah fil islam ebitendo ebyomukyala omusiraamu omulongoofu enneeyisa ey'omukyala omusiraamu era omulongoofu lwaki bata ku saliha omulongoofu eri abakyala nga basiraamu nga tibaki nga tibalongoofu ayo omukyala omusiraamu omulongoofu n'ebiriwo ebitendo omuwandiisi Yakoba min akthari ma yatamannahu ar-rajulu al-muslimu omusaada omusiraamu byakasinza okwegomba eino fi hayatihi mu buwangaazi bwe mu bulamu bwe huwa an yahdha bifatatu saliha huwa an yahdha bifatatin saliha n'okubanga afuna omugabo oba awangula omukyala omulongoofu mukoze bingi ewaka okwoza muwoza falhamdulillah n'okwalamu ayala n'okulima mulima n'okuzalamu zaira abaana falhamdulillah era wabuza omusaada biki byentakukolere ng'akwizizaako biki byentakukolere kino kyonsaswiremu ayo omusaada omulongoofu ng'oyenda obe ng'omukolera asiime kola ki obanga oba mulongoofu solayimeka weebise bulungi gyali n'eri abantu abandi baba akulagire nti oyo muntu wange bw'onaaba okikoze omusaada omusiraamu omwikiriza nti akasinza okola ki okwenda mu buwangaazi bwe aye mutera otumbuza ebibuuzo bikibyenda kukolera wano nga eswala bw'osala subuhi nga wendeseewo akasaalo wenkola ki ne bwenkaagaana eyo sheekha omu yampayira nti ye mukyala we musomi na mulungi alhamdulillah musomi mulungi ino ayi bwawuuna enkeera wawulira seeka ng'ali kwida nga akola ki ayiwaamu adi musiripa nga yira kukola ki ku kasaalo nga subhanallah owundi yalinda seeka agenda mu kusaala seeka yayira ng'atambula mpolampola bw'atambula mpolampola yalengeza mu nnumba ng'akakola kyakalambaala seeka yayira enyuma yakuba esimu ng'ali kuya bwakuba esimu mukyala yawulira mukyala olwawulira yasituka mangu yatawa kaki akasaalo yatyamaku subhanallah ng'aye seeka ategee nti ki tasaire so bwebanga mwifali wano ng'eri abakikola aye bulekezeramu imwe abakoze ekyabeegi banene aye bwebanga eri abasigaire nga babikola bategeeze nti basala kulwa Allahu tabaraka wa taala so omusaada omusiraamu kyakasinza okwegomba ino
n'okufuna ki n'okufuna omukyala nga mulongoofu ino. Lwaki tasaaduhu fi duniyahu wa takunu auna lahu min ajli rida Allah wa dhafru bil janna kama qala ash-sha'ir. Lwaki kiba kityo? Olw'ensonga nti mwaje okubanga awulira emirembe kuno ku nsi. Era omusaada bw'afuna omukyala nga mulongoofu, wallahi amuyambaku okola ki? Okola Allah byayenda. Omusaada bw'abanga ali mu obunafu kuseera ebindi akooye, wiiki namba ali mukola kimukulambala bulamba kasala bwire. Bw'afuna omukyala nga mulongoofu amugamba ki? Situka tusaale ku bwire. Omugaso gw'okubanga tufuna abakyala abalongoofu kutuyamba kusiimisa ki? Kusiimisa Allahu tabaraka wa ta'ala. Omukyala omulongoofu bw'awona omusaada gw'alina ng'alikola ensobi amukoba atya? Ittaqillah. Tyani? Tya Allah. N'omusaada bw'abanga mulongoofu nti gwe bankoba okutya n'omunene kankole ki? Kambe nga amutya. Weno omusaada singa ofuna omukyala nga mulongoofu ankoba oti muna ittaqillah, tya Allah. Omukyala akola atya? Akoba nti sami'tu, mpulire, wa ata'tu, ate nkoze ki? N'okugonda ngonze. Lwaki? Boogere ku munene gwaidi. So ensonga lwaki tuyayani okuba tufuna abakyala abalongoofu, lwakwenda kubanga batuyambaku ku mirimu eginaabanga tuyingiza ki? Ejjana. Nani ateekateeka abaana okuba abalongoofu? Nambanda nani? Ni maama. Ne ku lwankubadde ng'omwana bw'ayironika ku kyalo bamugabira muki? Bamugabirwa mukazi musaada. Aye nga nani omusomesa? Ni maama. Omu ku mutontomi yakoba nti fal hiya madrasatun. N'olwekyo maama neitendekero, neisomero erikola ki? Erisomesa. Maama niwe olina okubanga okola enteekateeka ennungi omulongoofu bw'oba ojja okubanga osaala ne kabanga akaana ka myezi 6 kataawo w'oli kusaala. Kali kwega. Lwaki? Kubanga obwongo obw'omwana omuto kallawhe, kalinga luki? Kalinga lubaawo. Buli kyowandiikaku kijawa ku kabuli nga kibo. Maama omulungi ajja ofuna wuzu kirungi okole ki? Omwana omutya waleere abone ng'olikola ki? Ayidde afuna akadomola lumu ajeewa ajja kwibaale afukire kuki? Abe nga atandika okunaaba ebigere nti ali kufuna wuzu. Nani omusomesa? Ni maama. Lwaki baba agiire ekola iganga? Ayira saawa imeka? Ayira saawa ina abaana balambaire. Nzinamala ku akaseera ina kuimeka enda kunga ina nga banti bambona mba ku isomero saawa 5 edobwire na uuna kunjo kujja okusanga bakalambaire tabano wange lumu yakamu wala ino ngati bana ku baba yatambula okuva ewaka nga ajja ku isomero yebuzabuza edawa masikidi yano yambala ate gye nali. Ayi lwaki? Akaire ketubawo kaba kafunda natambwa ineeko ntuusa akoze ki? Alambaire. Era kolo kyakola yadde mu kulambala paka banaire essaawa 5 nga akakola ki? Ng'ali awali kubona TV eyambona akwata isuukayo mulagira akola ki? Yalambala. Kikyenenzemu abaana akaire akamala eri abaana ni maama. Wabanga mwononefu ajja kuwandiika ku lubaawo awandiike ku biki? Abaana boyagana mama omwana nga wavuma mama yawana ati ekyana ekyo ayakoze ki? Ataliwo okugamba nga guzitowa. Lwaki? Mama yasomesa. Ebintu bingi betukola. Aye maama omulungi nayina okuba muki? Ateekateeka omwana munteekateeka ennungi. Lwaki? Maama isomero. So mu nsonga eyo akoba atya? Tifi'lan lil ajyali. Maama nakola ki? Generations. Nakola biki? Nakola emirembe kuno omulembe gwaki? Omwana ali mu mbeera eno kuno omulembe gwa kuvaala mini. Era omwana yava gyava ewaka mu nnumba ya maama we ni baba we ng'abaire buki? Ng'avaire bumpi. Maama yawana ati omwana yakoze ki? Engeri gy'avairemu siza nti we nafaanana nga nkali muki? Nga nkali. Ana yajja yamansula. Maama ali kuwana buwana. Lwaki? Maama timulongoofu. Kabiri we byagana maama timulongoofu nani? Baba timulongoofu. Kyabitirira
kyo yagana nga ebiseera ebisinga abazaire afanagana ngabo wallahi ku yawmul qiyamah bajja kuida naddala baba mumbeera ng'eyo mama wena odakubaako nikyokola ki nikyofunaku bibonerezo aikai baba najjo okusinga omwana musomi mwana wa buwala aye engoye davaala tomugulira nga kuwaire aye nga alina emivaazi esala buki obumaali alina kale aye nga omubuuza nti obitoolawa akoba ntolawa ye wa obi oba wani so embeera eyo omuzaire yabona omwana nga ali kujjana byavaire bingi n'amasimu alina aye takola nti oba ajja yakoota kuuku bali kuzimba wanankani Fatuma akoze eki agire kuweereza bukalaayi bali kujja maadi muki mu senta yena yakola kiyeetika afune ku sente be ezira wakola aye nga afune ebintu by'abaana byo nga byaki bya sente abaire ngwe dabaire alina amasimu ku yawmul qiyamah ida kuba atya Mungu aida kuba nga amuleeta omwana oyo w'obuwala beete baba we bakobe nti wayenda ku mwana wo lwaki kubanga byabaire afunanga yabifunanga mu bwenzi babimuwa nikulwankubadde nga ni maama yena ebiseera ebisinga ategeera nti omwana wange gunna akola ki era amukuba ati jja mangu mangu teroide aba nga akalikola ki nga akalikwira wena Allah dakola atya buli mulenzi eyayendanga ku muwala wo Mungu ajakula ku yawmul qiyamah nga wena bakwenda idhan mama mulongo papa atya aina kwebisa atya niwe baba alina kuyamba kwotya guno omusomo gwawa ere niwa so ni ba mama mwene mbanga abalongoofu mufunenga ki mufunenga abasaada abalongoofu mukolo omulembe omulungi lwaki tuli basomesa ayo musomesa asinga nambandala ni mama ayigeresa okwogera yayogera n'omwana kubulirya omwana alikwogera bindi nalikwemba bwembe yayogera naye buli kaseera amuyegeresa ki kwogera so mama bwayegeresa omwana ebintu ebirungi yada kukola ki yada kubanga afuna ebirungi ensonga esooka ku nsonga ed'omukyala oba ku kitendo eky'omukyala omulongoofu kyalina okuba nakyo al-imaanu billahi ta'ala al-imaanu billahi ta'ala n'okuba nga twikiririza mu Allahu tabaraka wa ta'ala omwikirizamu otya ti nani akobye ti Allah nakobye bwabanga nakobye nkoze eki ndikiriza aye eri abantu boba nabo ng'omukoba nti Katonda akoba ati mwena mtusine n'ebya Katonda waimwe lwaki anti munange yayida mu bufumbo y'abaamu n'abaana amaze okola ki amaze okuzaala azaire mu n'ebiroowa meka byona mubinga wabala bw'omukoba ng'ebya Allah mwena mtusine ni Allah ayi lwaki kuba kiri mulongoofu ayi omukazi omulongoofu alina kuba nkyebeta al-imaanu billahi ta'ala alina kuba nga ayikiririza mu Allahu tabaraka wa ta'ala mu mbeera yona gyona Allah ali atya Allah ali mulala Allah yayisa Qur'an yayisa baki ababaka wayikiriza nti Allah naagera ekyobona nga kibi n'ekirungi era wayikiriza nti yawmul qiyamah eriyo Mungu ajja kuba nga atwemereza mu ibaliro abenga atubala buli kimu ekitwakola ki ketwakola dunia kuno ebirungi Allah akubale akuwe mu birungi ebibi Allah akole ki abenga akuwa mu bibi aye tulowooza nti kalina obuwangazi bungi okoba omuntu abenga ebisabu yakwata emeze katonkali kinkali mwana mutonka adigida omuwala yadigida mama yayamba kwakole ki adigide aye adigide ino mana ntali yenka uno likola ki lwaki niwo omusomesa nambandala vera nga akalina muto akali munda aye liyo bamama abangi tali balongofu wallahi nga bali haram liyo omukyalo mugwe bandaga iganga eyo nga yatala n'okusaala falhamdulillah yanko batsego buno omukyalo oyo ate nga amwedi bulungi nti omukyalo oyo buli bwafunenda ana kuki kada isuuli byakola ki kasita afuna kana munda akola ki akanwisa ku mwenge yakaliwa
emikisa 99 ku 10 okuba nga ki kajja kuba katamivu. Omusaadde abenga akola ki aliga ku muguni family yaibwe paka kumbi ku bantu nga 8 eyo ayizayo ki zayi mutamivu nga taidiwa mama omugwenufu atali mulongoofu nga yakola ki yaleta ebizibu ebyo. Mama yakola obwenzi nga aliki anika baby ayirubuto babikola ino atali balongoofu abatalimwe bamala okubikola yerabira nti omwana oyo kyakoze Allah kimulaze yeno omwana ajja okukula ni malaya nambandala webuza mu tayite wefiza kucha bana pale pizza mu akola ba malaya ki ayinga mama gwafuna nga malaya mama ge batateeka bulungi niyavira ku ensonga eyo n'omwana okola ki okubanga malaya era omwana oyo buli anamwenda ngaku wona nabakoze ki. So mama ono Allah yamutaako ebintu bingi obona nti yabasaasira yabanga abaterawo ebintu ebyangu mubenga mutambula bulungi ebiseera ebisinga obungi. So tweteeketeeke tuwe abaki bama abalungi abalongoofu tuyita kuvaamu abaana abalongoofu kubanga bosinga okuza abaana iwe mama Mungu yakusasa wazaala abaana ng'oli mulongoofu wabateekateeka bakole ki buna babe balongoofu ojja kuba ng'ofuna ejjana Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabbi yakwa ku nsonga y'abaana ddala abaana abobuwala yakuba nti man aala jariyataini hatta tablugha ana wa huwa fil janna kahataini. Oyo Allah gwasaasira n'amanga ayola ng'akuza abaana abobuwala abaana babanga bakula bulungi myaka ekikola ki ekitukana okuboneka nga ajja mu kufumbirwa yajja yafumbirwa nga mwiduufu mu butonde bwe. Nabbi yakoba nti ana wa huwa kahataini fil janna, nze n'omuzaire oyo ojja kuba ki mu jjana bati nga bw'obona okukaki bw'obona engalo dina ebiri. So jjana eryawo kumpi mama kuba mulongoofu asiga obulongoofu obwalina muki mu baana bazaire naddala abaana aboobwa lwaki banafu obakuze bulungi omwana akule ojja okuboneka nti omugaba ajja yeibaawe ng'omwana oyo takolanga ki nga mwana mwiru mu butonde. Nabbi ate yakoba nti nze n'omuntu oyo tujja kuba mu jjana tutya tuti nga bw'obona ki engalo dina ebiri. So ebirungi ebyamaama omulongoofu n'ebyo so tamulongoofu wenkobwe mukodo iwobenga buli kimu okikola ayeki abaana waleka babanga bawangala mu mbeera ey'ekiyayi. Abaana baba n'emikwano nga gya kiyayi gide waka gikoze ki givaire empale ayinga baana baki babuwala n'abaana ab'obulenzi bona baidali mukano gye basala ki ememe ya empale asira wa balance atabusale muki springi ajeno ajeno ago babugome ayinga baana baki abaana b'abantu ayo eikiza bakole ki babenga bawaya n'abaana bo bajja kubonona. So mama omulongoofu akola atya n'abewaka yana sunsula emikwano gy'abaana be nemali gyakola ki gyabaamu ensa mu baana be. So mama omulongoofu alina kuba nga aikiza mwani wa Allahu tabaraka wa ta'ala n'okuba nga tamassuk bil kitabi was sunna n'okuba nga akolera obanga yegema kuki kitabu kya Allahu tabaraka wa ta'ala Qur'an n'ebigambo by'omwaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wabwe yali ajja ate we yatukoba nti njiire aye nkoze ekimbaleke ebintu bibiri byonka ma intamassaktum bihima ebaga limuna wala nga mbyegemyeku lan tadhillu ba'dahu tumida kwa ki timwida kulabuzibwa. So Qur'an Allah gyalekawo mbaka gyalekawo n'ebiki n'ebigambo bya Allah ebigambo by'omwaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So mama omulungi alina kuba nga akola ki aikiza mu Allah tabaraka wa ta'ala. Ensonga ey'okubiri al-iltizam bis-sala was-siyam, okuba nga tukola ki twenwereza kuki kukusaala eswala imeka 5 n'okusiiba ebiri parala. Aye bamama abandi twenda akola ki tukowa mangu era singa buunenkera waba ng'ofunye omuwalimu nga nibalo mulimu atya mu imani bafuna imani kali nakuniza kulalwonka ngokola ki nga niswalo bivako kwa ki iswala byo tida kola ki kubisa oli mugabira ayo mama omulongoofu taltazim
yakola ki yenwereza yabanga ikola ki buli kaseera akola ki asala swala etuse yakola ki yasala kali betu akabiri na nga lwa bugole kali kyabitirira omugole tasala omugole atasala iwa kyasala wawuna kola ki kumta mkisenga wasoka bamumyula kali nyefune wuzu sangule ko ebintu byange ati yenka ne ba mama tubakola ki ona koti basala kwa abatono so omwikiriza akola atya oba ki akola ki asala sema mama omulongoofu alina okuba nitweta al-iltizam is-sala was-siyam abanga yekola kiyenereza muki mukusala n'okusiiba namanzaani bwetuuka biri kyabitiira manzaani ewaku bulungi yalyamu enaku ddede yalyamu enaku obanga enaku 5 tadisiiba wallahi tadisiiba abasinga obungi yabani gali bwafuna wabanga ali mabunda afunye omukisa tadda kusiiba ati kabiri bwena asiiba kabiri bikoze bitya ndisiibanga era nga nkoze eki Allah ayenga edi kulabuli ki buli mwaka atakumala okuzaala kabiri yayonse kabiri ate mwaka ndi adisiiba kuliwe so omulongoofu akola atya abanga yineza kuswala endalike ate singa atera kibitabu kabiri etero yaba kabiri nga ayongerako okubanga era yeneza kuki swala da sunna wasituka ko obwire wasaala kyona kirungi ino so bamama abalongoofu basala ko obwire hadithi ya Abu Huraira Allah abenga amsima yakuba nti rahmallahu rajula Allah yasasira omusaada qama min al-layli yali alamba ile obwire yakola ki yasituka fasalla yabanga asalaku bwaba ali kusala amaze okusala oba wa ayqadha yasitusa zawjatihi mukazi we Allah yakola ki yasasira omusaada oyo in abat mama we yalobera muki mundolo nadha fi wajhiha alma'u yagema ku amadi muki mukibatu yanaza ku muki yanaza ko omukazi oyo maiso abenga awamu endolo abenga asala ekibuzo kida singa ne yigwa subire mundolo asije mukibali okoye ikyo gisaire bulungi kabi ali kusumbwa kwaki kusumbwa musala ngendo dirikuma okoye yakubisaki yakunaza ku amadi maiso bengo wa mwendoro kicho okolanga yu mama omulongoofu oyikiriza oba amkobo tutansina kiza wasala saba Allah ikize umikize mukoleshi sale era Allah bawe baki abasadanga tiyakoma yakoba rahmallahu mura'atan Allah yakoleshi yasasiru muchala qamat min al-layli yali imani kali yakoleshi yena yasituka kuko wile fasallat yabanga sala kuswala ya sunna eyo wile wala ko bayibiri donka alhamdulillah wayamalo okusala wa ayqadat yazu kusa ki zawjaha iba msada we in aba wayalobera mu kimundolo ani omusada mukazi yakola atya nadha'at fi wajhihi alma'u wagema ku amadi wabisa muki maiso gabalo astuka asali ndamuze kibuzo obalo singa gwokoze ebyo yasibyewa yasibye mukibali tia saire dhuhuri asuli ya mubiseku maghribi ya mubiseku tirulala ibiri mwezi nemberade imani yekuninye anti nkoze eki mba kusoma ilimu ekobetya rahma ya Allah eri wano wallahi wastuko bili wasala salayo walumirwa abalo bakobalika nkoleshi angeme kwa amadi mubiseku maiso owa kola atya be buli mai dio wenga bakoleshi obwali so mutampansa buli mabuli kyasigale beye nolwejo kichenenzemu omukyala omulongoofu akola ki yinoweza kuswala nedda sunna ateza aje kubanga ingira jana ya Allah illa bi rahmatihi tlakuja kola ki takubanga tuingira jana lwa kusasira kwa Allah tabarak wa taala timiri mojo
So kola emirimu Allah akole ki akusaasire akuwejjana kuba buli omu ajja kuyirejjana ya Allah birahmatihi lwaki lwakisa kya Allah tabaraka wa taala ayina ekisa kyajewa aje asale swala